Welcome to Mahatma Gandhi University, located in the picturesque landscape of Meghalaya. Our interesting range of programs provides an opportunity to choose the knowledge and skills as per the need. We have state-of-art infrastructure with fully Wi-Fi campus. The campus provides smart classrooms, well-furnished hostels, digital library, and fully equipped labs. Students have access to large acre sports complex, fully equipped gym, and music and culture center. We also provides various scholarship to students. Admission open now. Just walk into the campus or give a call. Ban Khyndewso ye ki kampule puthi haki shnong ki bakham kendong bat ki badon she ki benta ka khapot nakaliang UMDC ka Mawhati constituency uba Charles Marngar hanen kasngi ka khandai tarik unai lor ulalej ban ais ngobha da ka core computer ya ka Khyndewso Presbyterian School katei ka jing a jong te UMDC da ka core computer Shaka te ka Skul kadei na ka benta ban Khyndewso ye ki rukom pule puthi ki bakat kum ka jok teknologi ka bamenta Knang baki kena bat ki samla pule katai ka Skul kin yo ya ka jingnang jing start bat ka jing syampang kum ki wei pat ki kena bat samla pule kat kum ka jok ka bamenta ka ba ki don kam ban syampang bat bantep ya katai ka computer la IT ha ki nong peniat jong katai ka Skul ha ka jing ya sakhi ban don lang dau DSEO uba VS nong bat ki nong hikai ki kena Skul bat ki rurang ba gini ki kelas 10 malu malalai senem la da kalong man 50 about ke mut ke kambiang te ke bakong santam de ke de enrollment de la da khin ke batmai le te ke la he palat ke mut malu mala de bandon kumta khatsan ar phomut chi kelas de ndai nga pat nga bu no kata mo ka jing tho ha comments and views ngong gen begini ki nong kendong te ki bapli kemut la da pishim kata te nang no kinuan enrollment nang no nomor ka sinong ru kalong be itu ke Jaka te kimla ban le chui nomor kalong ta mo ka ne be ka ni ke Jaka ting lai ke ni kata te ki ong tolong ini sim ta khasan kelas 9 khasan kelas 10 te kata de enrollment te nang ta pe de ka badun kam de te ka de ka pas percentage dengan tip begini ke lai senem pi ka no te nga ong ye pi ba submit gan ka data kata te Mantap senam ki reject ngai tu pi de bahok en ta kata ngala mut di banwan sene ta bang bun kam ngami opor jing mut junga kawan kelong bang karpat pi ba mari mi krisan matrik te pan banano ke ju opor ki ai ki enrollment ya ke Skul ke dan kata nang bang duk la ban sup te mata da tep de data bari lawan bu tu senam itu kat fran ka kendai ni piwan nanti bila pun kre ga wei ro project mo dapat bianggi di pihar lah you know dong teh la le sitom hi kleng zo i nangkong gede gejingi kendo wangai mo ni ajung mod dikto ting la ajung mod bat nakaleng zo i la tre sitom bat gede gejing tre sitom zo i ni le shui ajung mod tin reng yo i ko sim gejong i kat gede gejing long rong ba i trang i kwa ba kene ke Skul kan pernai te ila le sitom man hagani ru ilapan hi nakaleng gejong aru kawai ge kenja mo kejing pensisha ya kejing long jeng man jeng Skul hang ni ngala ai sei mar kejing bon kisnong bonwan Skul hang ni nado karbi anglong nong teru gidan na janti haru gidan bat kini kisnong gi bamarjan ni ya gede Skul ke Jaka ke belong sentar ma lor ke molos nai ke gede Khyndewso de ke wai pat ke Jaka ke ba ni ui ba dengan kam bahaban kenteu ya ke pule ke putih ni ke nomor kata nak liang jong aru nang ni sukman ni nang yobudin Mani snok tilang bat pi, ewan kular ban ai skim jing erap keniki infrastructure ki building kan bahari yang harukan, mesti ong ba bor MDC te bor knai, bor knai, ternem berit ah, taru sulong ba kumta, ternem he te vision til lapan, ternem berit update bunsin, te support te, indai wala kataru ngin yatit sitit digin mo. Intit sitit ingin persang ye penyerapan tiat lam ye kejing khang nong no kepat kamar tiat orang suto ba kalau wei kejong ki kon ki keti kejong ye kesong hangin ta de nomor ketang ai kejing kukur do ban ngakularu banginang ye trelang nang sekmat na ka benda kejing peniat baik peniat di Skul kejong pi se gidon ki wei pat kilat ro masa ye thu pi Skul ye thu lam ye pi ngin thau ki lat kenti na ka benda ban kentiu akalong ke building bat ki wei te kumbal ong i ba nong bet na do mene ka badon kam hi kalong ba i don kamru ya ka jing pas bahaj ki kena jong ini ni le se ka ni ka senam ko manta kala don ka du jing thot ketika klam COVID-19 kala thot ba ki kena jong i
bagian pass bahai examination ke ngatip kani beladap ke result dekat kamduna Tirai kisnam beladap teginan kisnam ke bolong 100% ro iso keman ni kata tirai ngi kerman banang ni syakmat da ka jing trailang jing tristam gujong pi bat kerpang ro nam ta jong pi ani gido da ka jing trailang jing tristam gujong pi bat kerpang ro nam ta jong pi ani gidon kena 8 9 10 oh da ka jing 7 8 9 10 da ka jing tristam gujong pi kumla keran mana syakmat wat ong re babi i te ki kena nang gondong dalari wat ong ro kumta rai ngidon kam bandon gathong dara kiwei kipoi hangte baleng ngim poi ngide bandon kata mesim wei rong ba ai mesim hayanga si ong ba mede bandon aga mesim jong me jar duk me jar kerduk me jar long me kumno kumno mede bandon gathong wakta kalong ba you will see me one day so yo ianga koi kisu so ianga bangalong ai koi kisu dikata mede bandon gathong mo ya le shitam ba mangangan ora iko puram jong school Khyndewso kular na man lek umta my dear students kular an yele shitam bono ra iko puram jong school Khyndewso bat hangta in ila da ki pas bahagi kena bat kino hikair ki shitam misala ban yo sibon ki jingkat ku lang ba sarkar lang ba ki wai pat kilat jingera dia kini gepor kumul ong meneng nganuk bon dengan ada jingkat ku kurdo ipi bat nang ni syakmat jong ni celang bat ngada kerpat ero gara gepor ya iba nong ben di so ba i jongi ba in mo ben kan mau kerpang ya ke skul hang ni Khyndewso ba skul ke jongi kan ngi skul